So, okay kayo, makita naman sila sa likod. So, ready na din? Praise God. So, naamoy mga regalo sa inyong mga anak. So, inumdubi mga anak, inyo dyan ang palanggaon inyong mama. Hallelujah. Praise God. Nya paghatag sa inyong ihatag ni mama ninyo, dili mo lakat ha, kay mag-ampo ta. Mag-ampo ta. Hallelujah. Pwede na din? Sige na, pwede na. Praise God. Hallelujah. Dili mo biyahan, naharagin ni mama ha. Kung nagpungko imong mama, latupad, pungko ka sa kapal ni mama ni mo. Apple limang ni. Ito yung tahan mo. Ay, sa kilig na kaya. Ha? Alas 2. Ay, kami mo nung bok. Alas 4 kami nung bok. Yun, mo tuloy ko. Kasi nakatulog ito mga dool mama. Yung live. Anak ko lang. Nakapang lang kasi. Meeting. Ay, baligyan na kasi. Anak ko lang ke. Okay, kung malakat kayo, mag-ambot ha. Minsan pa, mga young people. Hallelujah. Yung sa man yung buhaton ni hatag mo, say, I love you, mama. Thank you sa imuhang paggamit kas ginong pagpadako na ko. Namo. Okay, umana niya people, we will pray. Hallelujah. We will pray sa inyuhan. Mga nanay o mga anak. Hallelujah, Lord God. Blessed be your name. We glorify your name, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. I give you praise. I give you glory, O God. Belongs to you, Lord. Salamat nining mga inahan ginong Diyos nga ikaw nagahatag nila dugang kabaskog silang lawas. Kayuhan silang lawas, O God. Lugang pang paggamit kanila ginong Diyos. I decree and I declare wisdom and knowledge be upon them right now, Lord God. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord God, for your power. Bisan pa silang mga kabataan, Lord. Salamat sa imong gahom. Salamat sa imong presensya. Salamat, Lord God. Hallelujah. Blessed be your name. I give you praise. I give you glory. Belongs to you alone, O God. We declare joy, peace, and the Holy Spirit be upon them right now in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord, for your power. Declare long life nining mga inahan, mga kabataan, ginong Diyos. Salamat, Lord God. Dalay kong kao Diyos sa walay katapusan. Lord, nining adlawan, nining orasa, Lord God. Ikaw lang among ginatuboy, ginong Diyos. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord God. We back all the glory, praises unto you, O God, in the mighty name of Jesus. And all the sons and daughters of God will say, Amen and Amen. Happy Mother's Day.